Hello, good day, good day to all our wonderful followers. Ali niŋ ali baadiŋ Malam Jiilalo, nte le muruta jaŋ kotenke ka naa update wolu futandi ali ma. A ka mulu ɲiŋ waati kuu le be keriŋ internet o to, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ kunuŋ a ye internet o fara le. Miŋ ne keta wo le ɲiŋ ti NPP la two tigers miŋ keta i la chairman o ti, miŋ be Kartong Ward aniŋ Kuwel Ward miŋ keta CRR, wolu le resign ta finally, i bee join ta opposition olu kaŋ. Kartong Ward la chairman o wo le join ta UDP kaŋ, aniŋ Wullei Ward miŋ keta CRR ti, wo le join ta GDC kaŋ. So finally, n ka naa duŋ ɲiŋ kibaaroo le kono, ka samba ali ye, minnu be a samba kaŋ ali ye, wo le keta Jiila ti, wo le naata jaŋ Gam Politics Tooɲaa la, ka naa ɲiŋ kibaaroolu samba ali ye. Bari foloo foloo, n be a yitandi la ali la ko, moo wo moo niŋ i maŋ subscribe, i si a kata i subscribe, i ye video share, i ye like, ali niŋ ali baadiŋ Malam Jiila, wo le be jaŋ. Ŋa taa kibaaroolu karaŋ foloo. Foloo foloo ŋa a fo muntoo, wo le keta Kartong Ward la chairman o ti, a ye press statement o miŋ safee, a send NPP kaŋ, i la regional chairman, n be naa wo le read la ali ye, miŋ be leeta ɲiŋ bala. A ko ate loŋ chairman Kartong Ward NPP, National People's Party. A ko 19 August 2024, ɲiŋ loŋ ne a ye ɲiŋ leetaroo safee. Ɲiŋ ne mu a la resignation letter ti, a ye miŋ kii la NPP la regional chairman o. A ko to the chairman Kombo South NPP, National People's Party, a ko resignation letter as NPP chairman Kartong Ward. A ko dear chairman, a ko a be leetaroo kii la regional chairman o, a ko a ye, it is with great sadness that I write to tender my resignation letter as the NPP chairman from Kartong Kombo South constituency, and I cease to be a member of National People's Party effect from 20 August 2024. So ɲiŋ ne mu keta a la leetaroo kuŋo ti. A ko a be chairman o la, a ko a ye ko ɲiŋ keta n ye sunoo ti, aniŋ jikilatee baa ti, nte faŋo maŋ lafi ɲiŋ kuwo la ka resign NPP party kono, aniŋ ka resign ka ke i la chairman o ti Kartong Ward. A ko a ye ko ɲiŋ ne mu leetaroo ti ŋa miŋ kii naŋ ka a yitandi ko finally n resign ta le ka bo NPP party kono, party dii ye a fo ŋa resign ta jee le, muruta kotenke ali la chairman yaa miŋ be n bulu, ŋa resign ta jee ka chairman maa murundi ali la. August karoo tili 20 la. A ko, my decision is to inform by the lack of trust and confidence that I have in NPP administration. I therefore can continue to hold this position as a party, in the party as well as service as a member on the circumstance. A ko a ye ko ŋa ɲiŋ decision o make kaatu ŋa a kalamuta le ko NPP wo nte mu party ti miŋ ye a loŋ ko a si Gambia bondi noo ɲiŋ koleyaa kono. A ko a ye based on that, wo fanaŋ be daliiloolu kono miŋ ye a yitandi n na ko NPP mansakundaa te Gambia bondi noo la ɲiŋ koleyaa kono. Aduŋ tajilinteyaa niŋ tapaleyaa miŋ be NPP mansakundaa kono, wo daliiloo kaŋ wolu le n bondi NPP, finally resign ta ka ali la chairman yaa murundi ali la ka bo NPP party fanaŋ kono. A ko, therefore, I want to ask this opportunity to thank you, the party, and the trust you have bestowed on me as the chairman. A ko fanaŋ n be ali tentu la, ŋa ali jayi la, ali lannoo miŋ soto n na kaŋ ɲiŋ palaasoo dii n na kaŋ ke chairman o ti Kartong. Ŋa ali tentu wo fanaŋ na, ŋa ali jayi, ala baraka. A ko, this is not a decision that I have made easily. A ko ka ɲiŋ decision o taa koleyaata n bulu baake le wo ka ɲiŋ decision o taa. A ko, but on the principle and effect careful consideration, I am convinced to tender my resignation that I may. A ko ɲiŋ ka kuwo koyindi ali ma doroŋ, ɲiŋ keta n ye jikilatee ti baake, bari ŋa ɲiŋ consider le, n beeta ɲiŋ koroosi la baake, ŋa ɲiŋ decision o taa, n meeta n hakkiloo taa la le ka a waleŋ waleŋ ka a jiibee. Finally, ŋa decide le ka bo NPP. A ko yours sincerely, leetaroo n be a kumfaa la jaŋ, nte loŋ Bulli Mane, Kartong Ward la chairman o, Kartong executive member, West Coast Region NPP executive fanaŋ. Ka a yitandi ali la ko finally n bota NPP le, ŋa ali la palaasoo fanaŋ murundi ali la. So, n baadiŋolu, ɲiŋ ne keta Bulli Mane ti, NPP la chairman o miŋ keta Kartong Ward ti. Finally, a la resignation letter ɲiŋ dii le, a ko a resign ta le wo. So, ŋa bo wo to, ŋa taa i la chairman fulanjaŋo miŋ fanaŋ resign ta jaŋ, i ka a fo miŋ ye Ibrahima Balde. Ibrahima Balde, Fatu Network le ye a safee, i ko Ibrahima Balde, a key ward chairperson from the National People's Party, announced his resignation to join GDC, Gambia Democratic Congress. I ko Ibrahima Balde, ate le fanaŋ mu NPP la chairman o ti jaŋ, a ko wo le ko a resign ta finally, and a join ta, a taata muntoo la, wo le mu GDC. A ko Balde explained that his decision was driven by an own expectation from NPP, stating that I thank the party, but I am going to someone who is willing to help Gambians. A ko Balde fanaŋ ye ɲiŋ ne yitandi ko a la decision o a taa miŋ na wo le ɲiŋ ko a la expectation o wo le a ye jikoo miŋ soto NPP la ko i be bankoo bondi la le, ko finally a ye a loŋ ne ko NPP te bankoo bondi noo la. Wo kamma la, wo le ye a tinna ate be bo la NPP, a be taa join la GDC finally. A ko his departure is a significant because it would weaken the party's hold in wards, strong wards in wards, putting pressure on the ruling party to regain support and maintain the dominance in the area. Fatu Network comment i ko ɲiŋ be ke la patiyo ti jiki la tee baa le ti, anduŋ a be patiyo batandi, NPP patiyo batandi la ɲiŋ maafaŋ na karoo la. I la keyaamaanoo laboo jee, i ka a je ko le ko i ye bambaŋo miŋ soto wo maafaŋo la rek, a be a weaken na le, kaatu ate niŋ a la supportersolu jamaalu bee be taa GDC le. I ko ɲiŋ keta i jikilantee ti, NPP ɲanta a faŋ jiibee la le. Ɲiŋ keta i la jikilantee ti ɲiŋ waati, i la keyaamaani fula miŋ bota Kartong aniŋ miŋ bota this other side, wolu le resignta wo ka bo NPP ka taa join partiyolu kaŋ. A ka muluŋ ko Gambia diŋolu i maŋ jikoo soto NPP partiyo la. So finally, m be UDP la prominent member miŋ keta Honorable Bakary Yabo ti, miŋ be siya Italy bankoo kaŋ Milan. M be a fanaŋ ɲininkaa la, muŋ ne mu a la comment ɲiŋ kuwo to. Honorable Bakary Yabo, i ye ɲiŋ kuwo je ɲaadii le, finally, NPP, i la keyaamaani fula la resign ka naa opposition kaŋ, sako miŋ bota Kiya Kartong? Jila, m be a fo la salaamu aleykum, m be UDP nkoolu bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, m be a fo la ko ntolu be n seewoo buŋ ne. Meŋ keta ɲiŋ keyaamaani fuloolu la boo ti ka bo NPP ka naa lafaa UDP kaŋ. Ɲiŋ keta ntolu ye nii seewoo baa le ti, bari niŋ i ye a juubee a keta NPP ye nii kuyaa baa le ti. Bari ɲinnu fanaŋ bota NPP, i bota i boo tumoolu la ka bo naŋ NPP ka naa UDP. Parce que bankoo ɲiŋ be ɲaameŋ, koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, meŋ be bankoo kaŋ, meŋ be bankoo ye banta la, a maŋ tu moo ye kumbato, m bee ye a loŋ ne. Woto Ala ye ɲinnu jerindi tooɲaa la jewo la a waatoolu la i naata. Woto m be a fo la moo toomaalu ye mennu be NPP, ali bo naŋ NPP, ali ye naa ŋa lafaa ɲoo kaŋ, saayiŋ m be daameŋ, moo kana moo la kuu juubee, ŋa bankoo la kuwo juubee, ŋa naa ŋa lafaa ɲoo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ ko n na bankoo be i bulu, i be n na kodoo bee tiɲaa la, i maŋ tara bankoo maakoyi kaŋ feŋ na, ali ŋa bo naŋ jee, ŋa naa ŋa kafu UDP ma, ŋa bankoo samba ɲaato. Ala baraka. Thank you. Wo le keta i la UDP la prominent member ti miŋ keta Bakary Yabo ti, ɲiŋ ne mu a la comment, a ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko a ko ɲiŋ NPP la keyaamaanoolu miŋ resignta ka bo NPP, i ye bankoo le je, bankoo be koleyaa miŋ kono. A koyita i la, ko itolu la partiyo miŋ ye a loŋ ko i ye a support 2021 ka a samba electionolu fo a gagneta, i ye a loŋ ne ko ɲinnu te bankoo bondi noo la. A ko kabiriŋ ɲinnu taata fo i ye a kalamuta ko ɲinnu te bankoo bondi noo la, i la partiyo NPP te bankoo bondi noo la, a te Gambia bondi noo la ɲiŋ koleyaa kono. Wo le ye a tinna i ye ɲiŋ decisionoo taa, i ko m batu ŋa bo NPP kaŋ, ka foroyaa taa ka naa laa oppositionolu kaŋ pour ka Gambia je, ka Gambia samba wo. Saa ko fanaŋ koto a be daaniroo ke la moo wo moo ye a loŋ ko NPP diŋo le, i ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, ali la ɲiŋ partiyo de a maŋ bankoo samba noo. Hani ka bii bundaalu be yeleleŋ ne, i si naa noo le i ye lafaa oppositionolu kaŋ ka bankoo je, ka Gambia rescue ka a bondi ɲiŋ koleyaa kono. So, ɲiŋ ne mu n na kumoo ti finally, ali niŋ ali baadiŋ Malam Jila, wo le naata Gampolitics to yaa la jaŋ ka naa ɲiŋ updateolu samba ali ye. Ciao.